Conastá a goibh bharrtaigh mé gur chuirdum físean eile a hafad bhain le cuasaí aisteúireachta agus cadatá tóirliú leis an rud nua seo i mo héal sé sin an aisteúireacht. Siadm go méidir go gur mé sreadan a bhí an seo amach ar deir ar fád trééis den rud tóirliú, mar sin tá seáirín at a bheith ag caint faoi ar an gcuí seo ach hastíim tafad a chuinál ar an brosés agus ar na mothúáin éagsúla agus ar na rudí éagsúla bhí dheis leis. Mar sin tá muid I mí an ní an chéhí atá is. Mí eibreán atá is. Ó ach tá an trath le tosú an tafad le tosú I mí bealtaine sílim tá sé sin fear se. Agus tá mé trééis roiint dátaí á agus tá mé trééis roiint rudí á faoi go méid cultacha costume fitting ná lehéad agus leitheanta áirithe agus roiint ála se á roiint beag ála se á ní deir mé cad é atá gceis leis. Agus clóir atá an bheith gur BBC Alba agus is drama tá tradiisiún na drámaíochta ar heilefís na halban na tamilta cúpla chlórán machart agus banan ó lehéad sílim gur roiint sreathan na díobh sin an agus bíonn siad fós á gréile agus béir níos an bhaisiad ar YouTube. Ach so mar sin bhí cúpla rud cúpla uair nach mé omlan cínta an raibh an ruise dul ráig nó an raibh sé feite go mar bhí ciúna an th na héir thunta an na daoine bantaach leis nó ach stocha gur siad fannacht ar ragra ó graman na mainethe agus rudí éagsúla ach seolach cinál legan amach an fá thugam tamlín ó hin agus tar níl túm dá leigh faoine leid mar sin bhí an ceist chur ar an bhfuil sé go máin a bhfuil sé go donna. Is tó go ná post neadidir bhí sa gurí dhéanamh amach so chur is ceist ar cúpla carlam gráistóirí iad car málam is a Seán T O'Malley aithná sé bheith ó a láhan rudí is tócha ach an Clondaigh agus an scanna sin duine na déine bhí amá agus lá rudí eile déantaige ach rannig sé an rud dom agus bhíos cinrá an gádam ní héige gapan gur den anna cáú mé ach mrá an gádam agent a bheith gom nó gníomhar gom agus bhí sé gúil sé dachar eilehéad á ruair tá spéisiú golóir faoi lár níor hiige sé sin ach bhreaní is ar an rád ach grammar golóir den airdí slum gur siad chun €200 thuirta gom do chrí seachtain tafada dearing deir bheith mar godastí me an rud a dhéanamh ach ag an am chéanna tá mé cinálíon nua agus glas ar fad den fróisis mar sin ar bhlam go muafaí bobarm nó nach dúirfaí pá ceart dom mar beag mé thar lear agus beag mé mé ghlacha leinnta siar ar éile na dhéanamh ach sin é so sin é an nua honrú is déine so beag sé beag an tafad beidir ag tosú i gceann ach ní chéad leinnta beag is cultacha le tríal orm agus a lehéid so tá próise sin tá cinná fatís ar rih an próise sin agus an rud ar fád ach tá mé trééis fé brein gá leis brenarháinís bhá seo. Trééis bheith breú ar roiint rudí fao cadí an rudí ar chuir an bheith súló ar set. Nílas agam cé go mór is a bheith an tráthnó céhhéh duine bheith thart. Ní bheith sé ar nós rud mór Hollywood ar nói ach seans go méid go lándaí na hart agus lehéad agus bheith sé sin ábharín dúlánach ar bhealach chéin. Tá mar denmh ranganna galach ar Zoom le chuid fuamnathe ausú agus camerarán hí dearmid. Tá sé spéisiúil bhí daine caint faoin na rudí sin nachhfuil is agat nachhfuil ar álas acu agus bhí de bhór bhí cadrah anna é dul an ngach neamh gníomhach agam le galach le blianta fada ní raibh caint galach doir fear chur Albert an seo nó fear bhí mé an glasgow an sinnig tús na bliana dar mé fi leir láin galach ach deangur híilear gur gaig ar fád a bhíonntí ach mar sin tá trééis bheith díú ar bheith an na Halban tá duine agam ar Zoom is macléin atá is saoil mór ostaigh agus bíon is play rudí éagsúla agus bíonn sé tuair moltúltaí dá agus féiríocht beidir an tasna is máhatá is dócha mar sin caiimé sin díúir sin agus tá mé léomh cúpla leabhar dacha mo húil agus tógáil srúpan
Níl litríoch na Gaelic chóferberthe sin ach tá roinnt rudí an. Mar sin tá mé léhlum, tá mé duine na rangine cúpla uair sa tachtain agus tá mé cuairta níos mó amach faoin eistóireacht, mar go mé go lánda sin na gceist. Mar sin é an nua-chonrú seo rih chóirsaí agus í sin a bheith ar siúlach. Tá suúg mór le cúpla de roinnt le glú. Slán tá na chuirde.